Nolum kato, nolum kabegné kai mane kangto. Hello, réngam ৰাইজ, কুমৰিক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আমি যাবলৈ ওলাইছোঁ PM শ্ৰীৰ নামত গোগামুখ NHPC. Nai okkom dun? Gyanjatra. Odokké no ngo appíngé gídak, appíngé mépol kalapé, mépol durapé, odokké sé ngolukké Magbo Narayan. Hi émtopen. Hi, hi. Hi, hi, hi. Anjimane no? Hey, anjimane no. পুৰা ঠাণ্ডা লাগিছে, কিনো কওঁ। হ'লেওতো যাবই লাগিব ন, জ্ঞান যাত্ৰা হয়, স্পেচিয়েল ডে বুলি ক'ব লাগিব। Supak ngolu rickshaw ekta kato hamlo giyo. Ansing ansing ka ansing rakbon koi rickshaw ko ki gítakai. Pura ansing rakna lagam rékpagam nanta mane okkom hiné kinsu ko inu alakse émdagom hin mangol ara ako. Pírak da nolum appíngém aiyopé kangkanopé léngkan biyé, explore biyé sin odokké ngok kinnamém. Odokké video sém nolu skip mapé kadul dutok, school gírak do school adon appíngém léngkan biyé. Odokké vlog kérém hin aiyo léngkan biyé, odokké nolu video sém skip mapé kadul dutok. Sa. Supak appíngé gípíng émna bus talé do tetpébong émna, gípébong émna, lenabam tagla dubong. Appíngé kapé kapé gímílayen, kapé kapé dumílayen émna, appíngé étsapé gípé émna, bag kérém tísang émna, odokké tetko kérém moinam sutagla, appíngé itagla dung, odokké ngo so seat so tetpam ni takai, so seat so tettomang. Sir bulu bojéko gíyé émna, olo Gomukh buluk lamkol tetkaku. Odokké Gomukh bísin, édémípé étsangop gípé émna, bag dém lésang émna dung. Odokké édé Janmoni bí, Janmoni bísin video tonam dung kabegyéla, hayok bilela bísin bidung. Odokké élé lamkolo Omor Jyoti bulu hin mépé mangan na gídak. Odokké sé Bijoy bí. Appíngé supak gan momanna, luka munsula, tatka munsula, appíngé ridalekpé píyubong. Odokké sé ílíngém bulum tupula bandam na létak machine ol kapé dépsalek duson, kapé iduson, kapé imason kinma. Odokké ali dukko kérém kaimílo, ali kérém agot do motagé ason, émpigéla supak pirme pirme ílíngé dungmuk duksumul kabirakji, simire lang édé yonnu yon barsul dung, pura gílangé mang kéikbok. Odokké ngoluk kémpé kangkolo gínné bulu hin gídak, kaiyé, baiyé, dégé gídak. Odokké ngoluk kangkímanam attarém hin kabegdung. Ngoluk kangkímanam attar kérít kapé mílo édé budu. Ngolu ami kolo Free Fire kérém karak dol kamin mílo champion mílo kabegdak. Sobul kabegla. Sobul hin dung émna. Masu dakbona hémé piné lokkom léktupé émna lékoném onubhob dakbona. Odokké sé oko oko room é duson, kapi kapi né ison oko okomi bonai dakson, so kinmang. Odokké sobul cement factory bulu sin dung. Kaboi nolum cement factory ém sin. Odokké píyubong ngolukké so location kala kala gípíngéyébong. Odokké koik sé bukkong adi tokké remik jemikpé atsé biyéla gari dukkore bukai pakdak. Odokké lo cement factory dé. Édémípé kaman kírír, asi kaman kírír, píkakka gamna dung, cement dé, píkarak karakla. Supak ngolu NHPC sopé gípítobo, orthat bidyut prokolpo sopé, télé kabengnam tébong bidyut prokolpo dé. Odokké airu pansirak, nolu hin gíkal kamílo, émpé kinye, kapé ansirakji. Odokké tolopé gíkan mumala ngolu, sokgíngké, télé NHPC sém kalubona. Odokké appíngé ngolukké student é gílenamna sir bulu kabollung. Odokké supak ngolu sé bulu ajon appíngé gíyuk géla kaldung. Odokké tel kai kírítem tani duné kírém. Ami orop kadak télé nolu kabegé rupé. Odokké édémípé ngolu luka munsula ansingé émna appíngé ajon arumé gíkumgírumam suldung. Odokké sok doyingém kékap gímílo 2005 sondo sok ager tarungém gerop kamna kinpadak, odokké 2011 sondopé gerpíngka émdak. Aru lukap gímílo sé bidyut prokolpo sém namoni jega lokképé aimané agerpé ba aimané airpé poripéké émna 2011 sondokké 2019 sondopé bondo tom namko sin ngolu kinpadak. Odokké supak 2019 dokké 2020, 21, 22, 23, 24 émna solitíl dung, odokké solitíl lagidak émna médak, Isor bí ayala hémmépé dutíl dutok émna médak. Odokké sé Ohom sok first pé dunggéné, aru sé bidyut prokolpo sé ভাৰতৰ বিভিন্ন ৰাজ্যত সংলগ্ন হৈ আছে বুলি আমি kinpé কৰিছোঁ। Oko okoden émyémílo, Bharat sokké émyémílo, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Uttarakhand aru Uttor Purbanchal sokkém lumílo Sikkim, Manipur, Assam. So appí so onglong nolung émna ngolu kinpadung. Kiyo, sém kapila bondola 2011 sondokké 19 sondopé bondol lépaton émna kinpé mílo, sé ngoluké namoni onchol émmílo, oko okot poridang né Dhemaji, Subansiri, odokké Majuli. Odok buluk ainam légapé sém bondol lépotungai namoni onchol lok Batak kébalok Rusekki sém bondol lépo bikang. Supak édémípé solitíldung, lédupéin solitíl gíyém nama édak. Sémpin air konu, sémpin jega konu panggela, sékoi mépolíman, sékoi irríman, sékoi asinang olíman. Édémípé asinang okanoropé sinpé duyépé émna, ganak intungo ko molíkgela, supak ngolu ajon appíngé gímanpé émna ildung. Oinom toyang kolo, kalung siang kolo, miksere jinre jindo. Ya, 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 ya. Chasma dam na, ya kom dur ngam rice. Sogong tu kapai mane tolop gialamang jetia ai. Ngolu NHPC orthat bidyut prokolpo tém kanggela ngolu apin donamdém itoku, Subansiri Eco Camp arado. So then, why? Silok sé video sém kapé katon comment box do appíngé comment ko bilangka. Odokké ngok channel sopé Anup Gyan Crew dé subscribe button dém nijel lík bilangka émna ngo kumpa líkdung. Odokké exam bingap gela ngo sémnyang aya ayapé video bikupé émna médung. Appíng ngok channel sém support bilangka. Sémmong lugela ngo sé last video sém mépodung émna lugela sogong ngo médubong. Sa lagama aipai. Angkupan video kídí do sémmu paríksulangku. Bye bye.